أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودر الظهر رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين رضي الله عنه. Dan salawat dan salam adalah keduanya bagi Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang dibangkitkan kepada sekalian alam karena rahmah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan jar musannif kurang salawat dan salam senantiasa selalu kita curahkan kepada junjungan kita baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sidin itu diutus sebagai rahmat bagi seluruh alam semesta. Jadi mun kita perhatikan di setiap awal-awal para ulama kita mengarang kitab kada tertinggal daripada alhamdulillah kemudian salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, utamanya mengamalkan daripada Al-Qur'an sendiri yang Allah Ta'ala berfirman innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Kemudian ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Anang kita empat rancak maulidan sering dan rancak mendengar ini ayat dibacakan. Nah, jadi para ulama-ulama kita terdahulu itu senantiasa kada pernah meninggal daripada salawat dan salam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengikut daripada perintah di Al-Quran yang jelas tertulis bahwa salawat ini adalah amalan yang luar biasa. Fadilahnya ganal, pahalanya pun ganal. Tidak ada ibadah yang jaka bahasa kita tu ayahanda Allah dan malaikat umpat jua bahasa kita nih lah selain daripada salawat ini. Sembahyang wa aqimus shalah kita jangan disuruh. Puasa kutiba alaikumus syiyam ya ayyuhalladzina amanu ya kah? Kutiba alaikum syiyam kama kutiba allazina min qablikum. Zakat waktu zakah kita jangan disuruh, tapi ketika amalan atau ibadah yang bentuknya berupa salawat ini bahasa kita tuh Allah Ta'ala mendahulukan, memulayakan. Maka pulang dengan kalimat yang menegaskan inna itu kan menurang belajar nahwu adalah bujuran nah bahasa kita Banjar. Innallaha wa malaikatahu yusalluna. Nah, menurang belajar ilmu sorof ya kah? Itu fi'il mudhari di antaranya tufidu istimrar. Orang belajar ilmu sorof adalah sorof bahasa Arab, amun sorof bahasa kita itu lain lembabnya ada gangguan di kayak sorof tuh. Nah, tufidu istimrar itu artinya betetarusan. Salawat Allah kepada Rasulullah itu bentuknya adalah rahmat dan ridho Allah selalu kepada Rasulullah. Kada baampihan. Kemudian salawatnya malaikat apa istighfar. Berdosakah Nabi jar kada? Nabi maksum.
bentuk tingkatannya tuh. Nah, ketika kepada kita orang yang beriman, nang di kitab Allah Ta'ala tuh, ya ayyuhallazina amanu, wahai hamba-hambaku, nang ikam nina bujuran beriman sudah. Imanan kamilan, iman nang sempurna. Sallu, Allah Ta'ala menyuruh. Salawatlah, baca salawat Tuhan kekasihku. Apakah Rasulullah itu perlu dengan salawat kita? Seandainya bang saduniaan kadang baca salawat mengurangakan akan haibah kehebatan Rasulullah, kemuliaan Rasulullah, kada mengurangi sama sekali. Cukup ayat tadi misalnya innallaha, cukup Allah Ta'ala gin nang yusalluna ala nabi. Lalu kenapa kita orang beriman ini disuruh juga membaca salawat sampai salawat itu hukumnya wajib dibaca ketika sholat fardu nang 5 waktu. Ujur kada. Ya kalau itu termasuk daripada rukun apa dik? Rukun sembahyang tahu nya rukun sembahyang itu ada rukun qalbi, ada rukun fi'li, ada rukun qauli. Nah, salawat itu rukun apa dik? Rukun qauli. Arti rukun qauli itu muntung nang sembahyang ni mau ucapakan, talinga wajib mendengar. Ini fikih inilah kita lah sambil mengulang-ulangi. Itu rukun qauli naranya. Jadi di antara rukun qauli itu salawat kepada Rasulullah. Di antara rukun qauli itu takbiratul ihram. Takbir yang pertama tuh itu wajib telinga kita mendengar nang kita sembahyang selama telinga kita normal atau selama kada ada gangguan suara-suara lain. Misalnya nang sembahyang nih guru orangnya nang kayak Pak Haji Bolot itu diulah-ulah pang tatuliannya tatulian sudahkah makan jurang kerjanya ke pasar aja. Hah? Jauh bener. Atau kisah Allah yang Mbah Guru Bahari ya kalau udah selawas obat di dokter anu tuh nyojar ampih tatulian aja. Apabila pengen bawa obat aja lawan dokter itu hak aja. Nah, anjaran menyebutkan hak aja. Berarti kada manjur obatnya tadi belum. Tapi selawas sudah bawa obat udah dokter anu itu aja ampih tatulian. Apabila bawa obat jurang hak aja. Bilanya talinganya nangka itu kada usah baguciak takbiratul ihramnya. Ya kah? Jadi perhatikan ibu-ibu tuh ya kalau jangan hanya karimut muntung aja kah bahasanya. Kadeda atau kita nang lakian atau siapa kana Allahu Akbarnya hilang. Nah, sedangkan di fikih itu diatur bahwa takbiratul ihram yang wajib muntung mengucapkan dan telinga kita mendengar adalah hurufnya itu alif, lam, ha, alif, qaf, ba, ro. Ya nang Allahu Akbar tuh. Ketika takbiratul ihram. Di antara rukun qauli pulang napa Fatihah. Yang kita mazhab Syafi'i, Imam Syafi'i nih, Fatihah itu dimulai awal ayatnya dari Bismillah. Ini kada imbah datang umroh lalu wae handai di masjid jadi imam pulang. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hanya apa boleh umrah kada bismillah lagi. Itu di Mekah nyata Mekah Madinah tuh apalagi aja bujurai mazhab orang lain mazhab Imam Syafi'i.
Nang mazhab lain seperti Imam Malik, Imam Abi Hanifah tuh kada termasuk ayat Fatihah bismillah tuh. Tapi kadang nang memang ada mazhab Syafi'i juga sih, dan mensiarkan bismillahnya tadi begamat. Ada juga nang kayak itu. Nah kita nang mazhab Imam Syafi'i bismillah itu apa termasuk dari Fatihah sampai waladhdallin. Bintangan situ tuh. Amin tuh Bang Guru. Nah amin tuh mintuha. Haji amin. Ya kah? Artinya amin itu sunat saja, seandai kada dibaca kada diucapkan kada membatalkan akan sembahyang. Rukun qauli perkataan artinya. Nah tahiyat tadi apa salawat kepada Nabi tadi sampai Allah fardukan wajibkan hukumnya lawan kita dalam 5 kali sehari semalam di tahiyat akhir. Pentingnya dan hebatnya salawat naik kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man shalla alayya sallallahu alaihi asyran. Siapa orang yang membaca salawat, satu salawat saja, Allah membalas akan bacaan salawat nang sekali saja 10 balasan. Nyamannya, gawiannya nyaman, upahnya ganal. Apa Guru? Salawat tadi Pak. Harus khusyuk lah Guru baca salawat tuh. Artinya ampar sajadah, bagamis putih misalnya nih, duduk menghadap kiblat, harus nangka itulah Guru. Bagus lagi mun kawan nangka itu. Bila kada Bang sahnya juga salawat kita. Pian sambil menonton bola di TV misalnya, mata ke TV, muntung sallallahu alaihi Muhammad, pahala juga. Hati mahayabang, padahal di sejadah duduk, lawan tasbih, lawan dupa, batimbun, ya kan? Tapi orangnya di sejadah, hatinya camuh kemana-mana. Membaca salawat juga dapatlah guru nang 10 dari Allah Ta'ala tadi, tetap dapat juga. Nah sebagaimana yang diriwayatkan dalam kitab Al-Fawaid Al-Mukhtarah, Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani sidin meriwayatkan daripada Syekh Abul Mawahib As-Sadili, sidin pernah bermimpi lawan Rasulullah. Ra'aitu Sayyidal Alamin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqultu ya Rasulullah. Ujar Syekh Abul Mawahib As-Sadili, aku pernah bermimpi lawan Rasulullah. Orang bahari lah. Itu salah satu tanda hati kita nih berasih. Tandanya salah satunya apa? Mau bermimpi lawan Rasulullah. Salah satu tanda. Mun belum bermimpi Bang Guru, rigatlah hati kita. Mungkin ada rigatnya. Rasulullah berasih akan bertemu dengan yang bersih juga. Al-mu'min mir'atul mu'min. Orang beriman cermin bagi orang beriman. Hadis. Nah, jadi jar Syekh Mawahib tadi, aku bermimpi lawan Rasulullah. Kemudian aku bertakun lawan sidin. Ya Rasulullah, salatullahi asyran liman shalla alaika marratan wahidatan hal dzalika liman hadaral qalb.
wahai Rasulullah, nang waktu pian menyampaikan hadis siapa nang bersalawat sekali lawan pian Allah Ta'ala membalas 10 balasan itu. Wahai Rasulullah, apakah harus khusyuk bahasa kita tuh? Artinya muntung sallallahu ala Muhammad misalnya hati nang kita orang awam nih mengatakan seorang sedang bersalawat, kita awam dua tingkatan lah. Kadang nang hati ke toko kadang nang hati ke anak ke bini atau macam-macam lah selain dari salawat tadi. Apakah harus khusyuk wahai Rasulullah? Baca salawat 1 balas 10 tadi. Lalu jawab Rasulullah, qala la bal huwa likulli musallin alayya walau ghafilan. 1 balas 10 tadi jawab Rasulullah, bagi umatku nang membaca salawat lawan aku siapa aja, kayak apa aja hatinya, bahkan hatinya tuh mahayabang bahasa kita Banjar, tetap dapat 10 ganjaran dari Allah Ta'ala. Apalagi amunnya khusyuk. Ya. Ya mudah-mudahan kita ini adalah barakat guru-guru kita, barakat kita sering hadir ke majelis ilmu, ke majelis salawat. Minta kita kepada Allah Ta'ala, ya Allah jangan pian matikan kami dulu sebelum kami bermimpi lawan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu harapan dan cita-cita para aulia-aulia Allah gin. Itu nang harapan sidin ru'yatun nabi ini. Imma dengan lewat mimpi. Man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqazah wala yatamassal syaitan bi kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang bermimpi melihat aku, waktu guring bermimpi melihat aku, ujar Rasulullah. Jadi jar guru bahari tafsir melihat Nabi itu ada kalanya sidin langsung nang bepadah ana Rasulullah. Nah bujur tuh mimpi itu. Atau ayandai ada yang memedahkan. Ya kah? Pian misalnya bermimpi. Nah di dalam mimpi pian tuh imam ada memedahkan. Ayahanda jadi imam. Itu Rasulullah. Nah iya tuh. Jadi ada kalanya orangnya itu menyampaikan ana Rasulullah. Ada kalanya pihak ketiga bahasanya menyampaikan itu Rasulullah. Bujur tuh mimpi tadi. Tapi bila kita bapandir seorang atau menyangka seorang, ini nabi kah lain kah, nah tuh was-was. Kada asli. Maksud kada asli apa? Lain dari mimpi nang sebujurnya tadi. Sebab setan kada kawa menyerupai aku ya Rasulullah. Kada kawa setan itu mengaku aku Rasulullah, kada kawa hancurnya. Jadi ketika kita bermimpi lawan Rasulullah dengan jalannya tadi, sidin bepadah ana Rasulullah atau ada orang memedahkan itu Rasulullah, maka sahihlah mimpi itu tadi. Fasayarani fil yaqazah. Orang yang pernah bermimpi lawan aku niscaya akan melihat aku di alam jaga. Ini harapan orang-orang soleh. Bashir muhibban walau biru ya kan? Ya Allah gembirakan hati kami ini. Gembiranya apa dengan ru'yatun nabi, bermimpi lawan kekasih pian. Nah itu sudah nikmat yang luar biasa soalnya. Kita tuh ayahandalah bermimpi lawan nabi, kawa di mendapat bahagian itu. Nah itu nikmat yang luar biasa ayahanda. Biar banyak bisi duit. Biar bini bertambah. Apalagi itu nikmat orang-orang para wali kekasih Allah mencari akan itu. Nah, cuma ada tingkatannya. Nang kita orang awam
sebelum ru'yatun Nabi, terlebih dahulu kita ini bermimpi lawan khalifah-khalifah atau kekasih-kekasihnya baginda Rasul. Lawan wali-wali Allah Ta'ala, lawan perguruan kita. Nah, pokoknya bila hati kita ini mulai baik, mulai bersih, artinya tuh kita menyadari bahwa kita ini kada mungkin hati bersih, amun kada kita seorang yang memberasihinya dari penyakit-penyakit hati. Yang menegah mimpi baik itu napa? Gawian kita nang banyak salah maksiat tak banyak nang kita gawi. Nah jarang mimpi nang baik tuh yang day. Coba kita sesekali nah misalnya berniat nah esok misalnya tuh mengurangi daripada gawian maksiat semampu kita. Misalnya nih nang kita kata coba dilihat malai mengurangi ya, kurangi kata turun ke tanah. Napa bila turun ke tanah kata coba benar melihati babinian nang membuka aurat. Bulik dari masjid Mutakin kan sawat aja handai. Pas berkendaraan bang di muka, paha kelihatan, baju singkat, nang dipakai baju kentat pulang. Aturan hendak belok ke kalayan terus tak iringi sampai kamu ke HBI. Ini nang maolah kita kada mau mimpi nang baik tuh. Mimpi bakalahi dimamai mintuha, mimpi nang ada samburakanya. Kenapa? Seharian tuh berarti kita tuh banyak tegawe dosa. Ini bagus hendak goreng tuh istighfar kita. Minta ampun. Rasa kada berdosa. Pangulun guru ayeuna seharian nah haratnya. Nah ketika kita merasa kada berdosa, nah itu dosa sudah. Merasa bersih itu dosa sudah. Dosa batin pulang. Iya kan? Jadi jar Rasulullah ikam hayal ke hati mahayabang kah tetap dapat pahala nang 10 ganjaran dari Allah Ta'ala tadi. Mudah-mudahan naik itu nah kita na berakat mendengar fadilah amal nih ya kan salawat lawan Rasulullah. Nang mana salawat ini ujar guru ini adalah salah satu jalan kita hendak supaya ma'rifah kepada Allah. Ketika kita kada dapat akan seorang guru yang sifatnya mendidik atau mentarbiyah rohani kita. Jaka bahasa itu adalah murabbi mursyid. Munhaji mursyid di higa rumah kawaja kita bertamu. Ini murabbi mursyid guru nang membimbing rohani kita pinandu lawan Allah Ta'ala, kenal bujur lawan Allah Ta'ala. Belum tetamu lagi kita. Jadi guru salawat nih pang sudah amaliyahnya diantaranya wirid tenang menyampaikan ikam kaina lawan Allah Ta'ala. Ada kalanya jarsidin barakat salawat nang ikam baca nang perbanyak nang ikam jadikan wirid tadi inya ma'arahakan lawan orang nang membimbing rohani ikam. Ada kalanya ujar guru bahari itu nah Rasulullahnya langsung nang membimbing rohani ikam. Kita kadang meremehkan ibadah-ibadah lain lah. Cuma ketika ibadah lain tuh ketika kita menggawinya ada apa campuran daripada hawa nafsu kita nang maolah hilang pahala ibadah nih. Ikhlasnya kurang nih. Nah, ketika ibadah itu berupa salawat, maka apa jua pun nang kita lah apa hati kita ketika membaca salawat tadi, Allah Ta'ala kadang mempermasalahkan hati kitanya. Nang Allah lihat, nang Allah perhatikan, orang nang kita salawati tadi. Rasulullahnya nang sedin pandang, kitanya kan dipandang Allah Ta'ala.
Jadi bahasanya biar minta tangguh membaca salawat tetap berpahala. Kita membaca Quran minta tangguh supaya orang memuji kita hilang pahalanya. Kita bersedekah nang atoran itu tangan kanan memberi, tangan kiri kada tahu atorannya. Tetapi wayah ini kita apa yang terjadi? Tangan kanan memberi, tangan kiri selfie. Nah, paham selfie lah ya anda? Supaya orang tahu seorang bersedekah. Alhamdulillah, status WA itu, story IG itu, ya kan? Story Facebook itu hilang pahala kita. Nah, tapi ketika salawat yang kita baca, kayak apakah hati kita mahaya bangga? Iya aja Tuhan, minta tangguh kah kita? Ya umpama penyairan nih, kayak pas suara seorang ya menyair tadi ya Om Banai. Jadi jarang kawan dikira nang penyairan tadi mantap. Kalinya nih urat gulu nah kancang. Nah, nya ketujuh di ambung. Bapahala jua nyamannya sudah. Dalam keadaan junub pang guru, belum mandi wajib lagi baca salawat boleh aja juga. Ini nang pintangan diterimanya sekedar nang pahala 10 tadi. Tapi ketika kita bujur-bujur khusyuk, ya kah, ba'adab, sebagaimana adabnya salafun salih kita, guru-guru kita ketika bersalawat kepada Rasulullah, nah itu kada kawayam, kada ada tahunya balasannya banyaknya kayak apa. Ini nang 1 balas 10 tadi nang kita orang awam, nang hati mahayabang. Asal jangan lawan maksiat ya Om Banai. Main HP misalnya, bukan nang binian bejoget, maka aurat terbuka pulang. Sallallahu alaihi Muhammad. Nah, kada pasam, ya kah? Kalau pindah khadam salawat sangit kena timbul HP heng. Kalau lagi dialih dimanti kada kawa, pas nang gambar binian nang bejoget dari nang buka aurat, kelabakan naik. Maka penyairan nih, iya kah penyairan. Hati kawan HP dimati kada kawa, gambar itu tuh penyalaan. Napa ibadah diimbayakan lawan maksiat? Maksudnya napa? Jangan maksiat kayak itu tuh. Yang Rasulullah itu bersabda bahwasanya Allah Ta'ala tiada menilik ia kepada rupa kamu dan tetapi menilik ia kepada segala hati kamu. Ya kah? Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Nah, ini kan kitab ini masalah tentang hati kayaknya tuh. Jadi mukadimahnya pas disampaikan musannif bahwasanya ujar Allah Rasulullah menyampaikan Allah Ta'ala itu kada melihati akan rupa ikam, akan amal ikam, yang Allah pandang itu adalah hati ikam. Kada melihat akan rupa ikam dan harta ikam, yang Allah Ta'ala pandang itu hati ikam dan amal ibadah ikam yang didasari hati yang bersih tadi. Isa sudah. Jadi mudah-mudahan kita tunggal di kita dipintangan ini barang nah kawa melajimakan dawamakan istiqomahakan akan wiritan salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bentuknya terserah aja nang pian nyaman, pian baca dalail bagus, pian baca burdah, pian jadikan wiritan bagus juga. Nang handap aja guru supaya kada tapi uyuh untung sallallahu ala Muhammad. Ini itu udah 1000 lakas saja. Apalagi sekali mengatik 5 sallallahu Muhammad lakas tuntung. Ya kah? Jadi mudah-mudahan ulun kau ma'amalakan, mudah-mudahan pian beratan jauh kau ma'amalakan, amin ya rabbal alamin. Dan kita berataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajatullahu alam bisawab.